Postanowiliśmy otwierać paczkę dalej. Zobaczymy elementy odkurzacza. Elementów trochę będzie, z tego co widzimy tutaj na obrazku. Szczotka LED, szczotka do dywanów, zarówno do wysokich, jak i niskich, tak zwana szczelinówka i szczotka to jest chyba szczotka do tapicerek. My zaraz zobaczymy. Mamy odkurzacz z tego co tutaj widzę na opakowaniu. Jest to pochodzi z Europy i ma 5 lat gwarancji. Odkurzacz ten, jak teraz widzę, ma filtr S-filtr. To jest filtr chyba dla alewników. Ma wymienne worki, także jest to odkurzacz workowy. Wyciągamy dalej. Tutaj coś mamy. Tutaj mamy jakąś część od odkurzacza. Tutaj mamy rurę teleskopową zapewne. Mamy odkurzacz. Oczywiście kot przyszedł na nagranie. Kasiu, proszę nie gryźć pudełka. Proszę odejść. Tutaj mamy szczotkę do dywanu. Zarówno z wysokim i niskim włosiem. Teraz idziemy dalej. Jest i instrukcja obsługi. Instrukcja obsługi 12-stronicowa, czyli jest z tych stron. Jedziemy dalej koksem. Tutaj widzę kolejną część i to jest tego co widzę. Szczotka LED, szczotka z podświetlanymi elementami. Innowacyjna. Ma takie gumeczki, które zbierają włosie zamiast tych kółek, które wplątują się zwykle w włosy, co potem trudno je wyjąć. No i mamy właściwą część, wielką część odkurzacza. Ma rączkę, proszę. Kasiu, zostaw proszę karton. Tak, zostaw karton. Tu mamy jeszcze inne elementy instrukcji, jak się domyślam. Co, Kasiu? Ty też gadasz? No, pogadaj trochę. Podoba Ci się odkurzacz? Ty zwykle się boisz odkurzaczów, a tu proszę, takie zainteresowanie. Co my tutaj mamy? Patrzymy dalej. Mamy tutaj kolejną instrukcję i jeszcze kolejną, zapewne są tu w różnych językach te instrukcje. Oprócz tego gwarancja, tak jak mówiłam, na opakowaniu jest napisana, że 5-letnia, że dosyć fajna gwarancja, dosyć długa, nie 2-3 lata. No i mamy tutaj takie oto coś o najwyższej klasie A. 74 dB to jest poziom hałasu. Ma dużo klas A, bo 2 do twardych podłóg
do dywanów ma klasę B i tu jest jeszcze klasa A, to chyba chodzi o to alergiczność. Przeciwalergiczność. Tutaj mamy właściwą część odkurzacza. Właściwą to nasza najmniejsza część. Jest włącznik, jest rura od odkurzacza, rura, kabel od odkurzacza. Podobno ma 11 metrów. Sprawdźmy, jak długi jest ten kabel. No, rzeczywiście jest bardzo długi, aż tyle. Jest 11 metrów, to z pewnością pozwoli nam odkurzyć mieszkanie za pomocą całe mieszkanie, bez przepinania odkurzacza. Odkurzacz jest przyjazny alergikom, a wygodne kółeczko do sterowania. Patrzymy, co tu dalej mamy. Odkurzacz się otwiera. Jeszcze nie wiem dokładnie jak. O, tutaj się ładuje. Tutaj ma filtr. O, nie filtr. Tutaj się ładuje, z tego co ja się orientuję, oczywiście worek odkurzacza. A odkurzacz ten ma jeszcze tutaj skrytkę i proszę, tutaj kolejne elementy. To jest chyba ta szczotka do czyszczenia na przykład łóżka. Mam na myśli na przykład rozkładane łóżko, które jest szczelinówka, które jest pokryte tapicerką. O. Fajna sprawa, bo nie musimy szukać tych elementów w pudełku, tylko mamy tutaj. Pierwszy raz coś takiego widzę, bardzo mi się to podoba. Jest rura, jak już mówiłam, zapewne jest się domyślam, teleskopowa. Jak się ją otwiera, to jeszcze chyba tutaj nie doszło. O, udało się, proszę. O. Jest i rura. Gwarancję. Instrukcję. Na razie pochowam. Potem na pewno nie będę czytać. Jedziemy dalej. Co my tu jeszcze mamy? To na razie odłożę na bok i zobaczymy, tu jest jak łączyć to wszystko. Może się tym posłużę, może na filmiku zdążę wszystko podłączyć. Patrzymy, co tu mamy. No i tutaj mamy już długą górę. Wszystko elegancko popakowane. Innowacyjność tego odkurzacza, z tego co wiem, polega na tym, że tutaj oto ma włącznik w rączce. To bardzo wygodne. Tutaj jest chyba światło LED do naszej końcówki LED, którą zaraz pokażę, która jest dobra do czyszczenia tamtych powierzchni. Tu mamy plus i minus, z tego co się orientuję. Plusem zwiększamy moc odkurzacza, a minusem zmniejszamy. Tu mamy coś, czego jeszcze nie umiem odtworzyć.
ale na pewno się nauczę, jak poczytam instrukcję. Bez instrukcji to ciężko, ale z tego co wiem, to się jakoś naciska. O, już mi się udało. I tu mamy taką szczelinówkę, wejdzie tam, gdzie nie wejdą zwykłe, te duże części odkurzacza, które czyszczą. Bardzo fajna sprawa. Nie musimy nawet wyciągać tych części, tylko sobie tutaj zdejmujemy rurę razem z tymi końcówkami. I mamy coś takiego, możemy odkurzać. Bardzo fajna sprawa, no podoba mi się. Zdejmiemy to, bo to nam nie będzie potrzebne. Kot już się przestraszył i poszedł. Chyba czuję, że będziemy odkurzać. O tak, dzisiaj będziemy odkurzać. Trzeba wypróbować odkurzacz. Teraz popatrzmy na tą końcówkę LEDową, która ma specjalne gumki. O. Te gumki są u niej po to, żeby odkurzacz lepiej działał na wyższych powierzchniach. Nie no, nie chcę was oszukać, nie wiem. Ale na pewno przeczytam instrukcję i się dowiem. I wtedy będę wiedzieć. Takie oto gumki mamy. I tutaj kółeczka. Tutaj są te światła LED. I zamiast tych kółeczek takich większych, które ja mam w innym odkurzaczu, gdzie plątują mi się włosy moje, kocie, Artura, mamy tutaj takie te gumki. Została jeszcze jedna część do obejrzenia. To jest szczotka z tego, co mi się wydaje, do dywanu. Czy nie do twardych powierzchni, to chciałam przed chwilą powiedzieć, tylko do dywanu. Ma tutaj coś takiego, co umożliwia odkurzanie dywanu z wyższym włosiem. Tak mi się wydaje. A jak robimy tak, to są to chyba do dywanu z niskim. Albo na odwrót. Nie wiem, nigdy nie miałam takiej końcówki. Też nie ma tych kółeczek jakichś wielkich, tylko tutaj. Nie ma tutaj tych kółeczek, żeby połykały nasze płaki. No, wygląda to carpet clean, czyli tak jak mówiłam, do dywanu. Z tego co widzę, taką przesuniemy to pudło. Spróbujemy połączyć te części odkurzacza ze sobą. Zobaczymy, jak to wygląda. Wszystko. Jak to tutaj podłączyć. Odczepimy jeszcze to. To tam też nie jest potrzebne. Już wam to pokazywałam. Spróbujemy podłączyć te wszystkie części. O, super. To na razie schowamy. Jak się dowiemy, po co to jest, to pewnie będziemy używać. No i już możemy tak odkurzyć. Taką końcóweczką naciska się tutaj, żeby przysunąć. Ja jeszcze nie do końca umiem to robić. I można już sobie odkurzać te powierzchnie, do których ciężko dojść. Takimi oto końcówkami, czyli dużymi. Tu już wydłużyłam tę część. Teraz jak to połączyć? Czy to będzie tak? Czy nie tak? Chyba nie tak. Tak, oczywiście. O, super. Podłączyło się chyba.
Wiemy. Coś takiego. I będziemy odkurzać. Powiedzmy końcówką. Strzeliło. LEDową. Ale tego to już Wam nie pokażemy. Mam tutaj za mało miejsca. Także będziemy szaleć z odkurzaczem dzisiaj. To by było na tyle w tym filmiku. Myślimy, że powstanie post o tym odkurzaczu, gdzie opiszemy te części odkurzacza, jego innowacyjność. Udało nam się złożyć odkurzacz bez instrukcji, także nie jest skomplikowane, żeby to połączyć wszystko. Z tego co wiem, tutaj jeszcze chyba będą pokazywać nasze programy, które są możliwe do ustawienia na tym odkurzaczu, czyli program do twardych kodów, program do dywanów i pewnie jeszcze dwa około inne programy, które teraz dokładnie nie przychodzą. Tutaj możemy jeszcze z tego co zauważyłam przed chwilą przyczepić sobie tą końcówkę. No i jeżdżąc odkurzaczem mamy wszystkie końcówki ze sobą. Bardzo fajna sprawa. Super. Dobra. To już teraz kończymy ten filmik. Dziękujemy za obejrzenie. Zapraszamy na kolejne. Jak się podobało, proszę o łapkę w górę. Cześć!